Hnub no yog tub David thiab nyab David nkawd lub tshoob nyob rau sab Amelikas no na. Nrhiav chaw zaum peb yuav pib lub sij hawm no mus. Zoo siab tos txais peb cov kwv tij neej tsa cov ntseeg txhua tus nej tuaj rau hnub no thiab. Hnub no kuj yog ib hnub tseem ceeb thiab ib hnub uas tshwj xeeb txoj kev zoo siab. Hais txog kwv Ntxoov Zeb thiab niam kwv nkawd kuj tau tub tau nyab thiab no ces yog ib hnub uas ob niag zoo siab hais tias tau tub tau nyab, peb cov ntseeg los peb kuj sawv daws zoo siab tias ob niag tau tub tau nyab lawm. Es zoo siab ua tsaug rau sawv daws tuaj rau ntawm no txoj kev tuaj koom tuaj txhawb lawv tsev neeg nrog lub zog thiab. Tom qab peb hu nkauj tag no ces tso rau family ces lawv muaj dab tsi ces lawv ua tham me ntsis tag rau peb cov ntseeg sawv daws paub tag ces tso rau xib fwb Ntshaus ua twg los muab Vajtswv txoj lus txhawb rau tub nyab tag. Tom qab ntawd tso rau xib fwb Tswv Nplooj los thov Vajtswv rau tub thiab nyab. Ces txwj laug Ntxoov Tswb thov Vajtswv peb noj mov rau hnub no qhov schedule peb mus raws no. Zoo siab kawg, twb txog lub caij txi txiv txij nkawm, yog hnub tseem ceeb kawg los sib yuav, tsis pub leej twg muaj tej ntawd rhuav. Thov Vajtswv foom koob hmoov, kaug nyab nraug vauv kom lub neej zoo. Thaum ua tau zoo los sib txom nyem, los nyob ua ke yuav ua siab ntev. Thov Vajtswv foom koob hmoov, nkaug nyab nraug vauv kom lub neej zoo. Tus txiv uas yuav nws yuav tsum hlub, tus niam yuav mloog tus txiv tej lus. Tsis txhob lim hiam, yuav muaj siab npuab, tsis txhob sib ntaus, tsis txhob sib dug. Thov Vajtswv foom koob hmoov, nkaug nyab nraug vauv kom lub neej zoo. Thaum ua tau zoo los sib txom nyem, los nyob ua ke yuav ua siab ntev. Thov Vajtswv foom koob hmoov, nkaug nyab nraug vauv kom lub neej zoo. Foremost, I want to thank everybody that came out. It's a blessing to see everybody's faces. And it's awesome to see how many support David and Athie has. Well, I don't know what to say. I'm unprepared. I'm just gonna go freestyle, but I just wanna say, David, my brother, you know, thank you for being my big bro growing up. You've probably been my biggest mentor. Taught me music, you know, everything that I know about music. I love music because of, you're a big reason why I love music. And I just wanna say, today's your guys' day. Sorry, I'm not good at Hmong, so I'm just gonna speak in English. That I'm so happy for you, thankful and blessed to see how happy you are, and you know, just know that I'm always here. Kuv hais ua tsaug rau nej sawv daws nej tuaj rau David rooj mov thiab cov neeg tuaj hauj lwm los tuaj hauj lwm sab sab ib hnub no tawm hwv tag. Ua tsaug es nej tuaj pab peb thiab. Thiab hais tias zoo siab rau nyab thiab David lawm thiab. Peb twb tos tos nyab tuaj ntev kawg, tos hnub no tuaj txog ces tau ua ib pluag rau nws noj. Thiab zoo siab rau lawv, rau nws noj xwb, David mas noj tas, ok. Thiab zoo siab tias tau coj me ab tuaj txog teb chaws no thiaj tau pom nws. Tsis tau npaj thiab, hnub no ua mov ib hnub tsis tau npaj speech thiab. Ces Es kuv hais rau peb cov ntxhais, lawv txaj txaj muag los hais ces lawv cia kuv hais thiab. Ces zoo siab nyab tau tuaj tas. Hello everybody, nyob zoo txhua leej txhua tus, ua tsaug qhov nej sawv daws tuaj koom peb no thiab. Ua ntej kuv yuav pib hais ces ua tsaug rau tag nrho cov uas tuaj pab peb tau ob peb hnub no. Cov mus hlav nqaj los muaj lauj, cov tuaj ua zaub mov hauv tsev mov hauv kub tas mas los muaj thiab. Ua tsaug qhov nej sawv daws tuaj thiab xav ua tsaug rau tag nrho cov niam tsev thiab txiv tsev thiab phooj ywg thiab kwv tij thiab neej tsa uas tau tuaj pab txhawb kuv thiab kuv poj niam no. Xav ua nej tsaug, really appreciate you guys. Yeah, hnub no los tsis muaj tsi thiab tsis muaj, you know, qhov kev zoo siab rau nej sawv daws nrog kuv ho ua kev zoo siab no rau kuv thiab kuv poj niam lossis nyab ntawm no. Pom Xeeb tuaj txog Amelikas los yuav tsum hais ho yog no. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab ua tsaug rau kuv niam nkawd thiab es twb yog muaj nkawd ua niam ua txiv nyob hauv lub tsev no es thiaj muaj rooj mov no thiab ces kuv ua tsaug nej txhua leej txhua tus thiab kuv ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tso nej txhua leej txhua tus los ua peb cov tsev neeg nyob rau hauv Vajtswv thiab Vajtswv yeej hlub peb txhua leej txhua tus. Vajtswv yeej pab kuv los ntau yam kawg thiab kuv ua tsaug kuv ib sim neej ces kuv yeej, ib sim neej ces kuv ntsuag no kuv yeej thov Vajtswv puag thaum kuv tseem me me los txog hnub no ces txhua tsav txhua yam kuv yeej peem yeej yog Vajtswv hlub kuv thiab kuv yeej thov Vajtswv kom kuv tau tus hlub kuv thiab coj ncaj rau kuv. Hnub no Vajtswv thiaj li tso David los rau kuv thiab kuv ua Vajtswv tsaug txhua tsav txhua yam kuv neej ces yog Vajtswv pab kuv tag nrho. Ib txwm ces kuv yeej txom nyem thiab ces thawj thawj zaug kuv lub neej kuv pom tib neeg coob tuaj koom kuv rooj mov thiab ua kuv niam kuv txiv nkawd tsaug muaj nkawd txhawb David wb thiab wb thiaj li muaj hnub no thiab wb thiaj txawj coj thiab. Es ua kuv niam kuv txiv nkawd sawv daws tsaug thiab ua tsaug rau txhua leej txhua tus tuaj koom wb tuaj pab wb ua zaub ua mov noj thiab tuaj koom wb hnub no. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv hlub peb txhua leej txhua tus. Thov kom Vajtswv foom koob hmoov zoo rau nej txhua leej txhua tus thiab thov kom Vajtswv foom koob hmoov zoo rau kuv niam kuv txiv nkawd ua peb niam peb txiv khov kho nyob hauv lub tsev tswj peb cov me tub me nyuam kom peb txim txiaj txhua leej txhua tus mus lwm yav tom ntej. Es ua tsaug. Before you guys, let me add on something. Oh my goodness, how can I forget this? Thank you, Mom and Dad. Niam txiv, ua nej tsaug, ua nej tsaug, nyab nyuam qhuav hais ntawd kuv nyuam qhuav nco qab kiag. Ua nej tsaug, ua Noj Leeg tsaug qhov tias muaj Noj Leeg pab thov Vajtswv thiab pab txhawb kuv niag nyab peb tseem muaj hnub no, hnub no yeej muaj tshwm sim. All the friends thiab, you know, all the family, you know, tej no muaj los twb vim Noj Leeg ua niam ua txiv yog tus saib xyuas peb cov me nyuam xwb. Ua nej tsaug, yog nej tseem siv nyiaj siv txiaj los ua lub rooj mov no rau peb thiab. Peb cov me nyuam peb tsis muaj tsi, peb tsis muaj tsi tiam sis mas yuav nco nej txiaj ntsig thiab yuav pab hlub nej ua niam ua txiv los txog hnub peb mus sib ntsib saum tub thiab tshiab. Vajtswv foom koob hmoov rau. Ua nej sawv daws tsaug thiab. Qhov tshwj xeeb ces ua Vajtswv tsaug vim yog muaj Vajtswv hlub hlub peb tsev neeg thiab Vajtswv kuj foom koob hmoov rau tej lus taij lus thov es kuv tus nyab thiab tus me ab thiaj li tuaj txog teb chaws no lawm yog no. Ua nej sawv daws tsaug, ua sib raug tsaug rau cov xib fwb wb ntsib lawv los wb txhua tus xib fwb tsis hais npe tab sis txhua tus xib fwb wb ntsib los wb yeej kom nej sawv daws thov Vajtswv rau wb tus nyab thiab David nkawd thiab rau cov niam tsev, kuv ntsib cov niam tsev los kuv yeej kom lawv thov Vajtswv thiab cov niam tsav xwm los kuv yeej kom lawv nco ntsoov thov Vajtswv rau kuv tus nyab kom tsis txhob muaj teeb meem thiab kom lawv kuj ho txhob ua nyuaj nyuaj rau nws thiab, nws xam phaj kom nws yuav tau tuaj sai sai thiab no. Thaum nws mus xam phaj ces nws kuj hais tuaj tias lawv twb tsis nug dab tsi li, lawv nug David lub npe thiab chaw nyob thiab xwb. Ces zoo siab tshaj plaws, Vajtswv yog tus zoo tshaj plaws li, Vajtswv yeej ua tau qhov nyuaj nyuaj rau nws xwb, nws tau tuaj zaum no ces wb ua niam ua txiv wb zoo siab tshaj plaws li, wb ua Vajtswv tsaug thiab ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej thov Vajtswv rau wb tus tub tus nyab es hnub no lawv tuaj txog lawm wb tsis muaj dab tsi, wb tsuas ua ib pluag mov rau nkawd ua kev zoo siab rau nkawd thiab kom nej tau ho tuaj nrog wb koom noj ua kev zoo siab thiab es hais qhia nej tias wb ua nej sawv daws tsaug rau nej txoj kev thov Vajtswv es hais rau tub thiab nyab nkawd tias wb tseem nyob ntawm no wb twb ua tsis tau dab tsi tab sis hais nej tias wb yeej hlub neb thiab. Kuv tus nyab nws nyuam qhuav tuaj xwb tab sis kuv paub tias nws yeej yog ib tug neeg zoo thiab nws hlub hlub kuv kawg li thiab wb sib sib nkag siab kawg thiab wb yeej hais lus sib sib hlub thiab sib sib ncawg, wb ua dab tsi los nws yeej hlub hlub kuv thiab. Wb nyuam qhuav tuaj xwb twb zoo li wb twb sib paub ntev ntev los, ua niam tub ntev ntev xyoo los lawm. Kuv zoo siab tias tau ib tug nyab nkag kuv siab thiab ib tug nyab nquag ib tug nyab zoo. Thov kom Vajtswv foom koob hmoov nkawd lub neej kom yuav tawg paj txi txiv thiab ua ib niam txiv nyob kom hluas nkaus na. Kuv hlub koj, hlub koj thiab David. Ok, ua tsaug rau cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, tsis hais tej me tub me nyuam los mus rau cov muam phauj yawg laus nej txhua leej txhua tus. Hnub no nej tuaj koom nim no wb tus tub tus nyab nkawd nim no rooj mov lawm no. Peb kuj ua zoo nkaus li kuj tsis khwv li rooj tshoob, tab sis mas peb yuav ua li peb txoj cai hais tias peb receive thaum tus nyab thiab tus tub nkawd mus ua tshoob los, es peb ua ib rooj mov rau txhua leej txhua tus noj. Ces nws yeej muab qhaib kas tias zoo nkaus li yog rooj tshoob thiab, tab sis mas nws kuj tsis yog ua exactly kiag li zoo li ntawd. Es ua tsaug nej txhua leej txhua tus tuaj koom hnub no. Tag nrho kuv cov phooj ywg rau cov me tub me nyuam mus rau txhua leej txhua tus, nej tuaj pawg ntseeg txhua leej txhua tus nej tuaj nrog kuv tiv tshav ua nim no ua zaub ua mov noj thiab. Kuv pab small group zoo nkaus li kuv pom ob peb tug tshwm nrad tab sis mas tsis tau los tuav nej tes. Ua tsaug nej tuaj. Txawm yog tias kuv ua niam ua txiv, nej muaj noj muaj haus, kuv ho tsis tau tuaj koom nej los nej muaj noj muaj haus los thov kom nej hu thiab. Es phas nyas nyas kuv yuav tuaj li qhov kuv tuaj tau na. Ces ua tsaug rau xib hwb Tshau thiab xib hwb Tswv Nplooj thiab brother Txawj Khais. Hnub no nej txawm yuav kub 130 degree los nej yeej yuav tuaj nrog kuv tiv thiab, ua nej sawv daws tsaug na. Rau qhov tias hnub no ua li hais kuj tsis yog peb kuj yuav txhob txwm yuav xaiv thiab tab sis mas vim ob tug me nyuam los nkawd tsis khoom thiab poj niam los tsis khoom ces peb tsuas muaj ob lub sij hawm xwb, lub 5 hlis thiab lub 7 hli ces peb pick tau the wrong day los sawv daws thov txim sawv daws tuaj nrog peb nim no tiv tshav. Kuv niam kuv txiv ua neej ntxhais yeej tsis yooj yim, yeej yuav muaj ib hnub yuav tau rau yuav tau tso thiab txiv rau tej nyab tej nus saib xyuas. Ok, ces no ces noj mov lawm na, noj mov lawm ces welcome to USA na. Tseem pw hauv niam xwb tiag, es yuav khuv xim, khuv xim ces nyob thaum kuv yau, tseem zaum saum txiv xwb pw. Nyob ua ke kom sib hlub npaum li hnub no na. Txiv yuav tsum hais rau niam noj, niam yuav tsum hais rau txiv noj na. So. Yuav tau tso kuv niam Kuv zoo siab uas tau koj los hlub tiag no, yuav hlub koj tsis muaj nws tso, tsis pub koj lub kua muag los, yuav hlub koj puag ta tim no. Kuv zoo siab tau koj los ua kuv niam, hlub koj tsis muaj hnub rau, yuav tsis pub koj nyuaj siab, yuav hlub koj tag nrho lub siab. Wb yuav sib hlub muab koj txoj hlub tuaj, yuav tsis muaj leej twg txiav tau wb, vim yog koj xwb thiaj yog kuv lub neej. Yog tsis muaj koj, kuv yuav tsis ua neej. Kuv zoo siab tau koj los yog kuv niam, yuav hlub koj ib leeg mus ib txhis, yuav tsis nrug mus li, yuav nrog nraim koj, yuav hlub koj mus tag tiam no. Thank you, everybody. Thank you in advance. Khi hlua khau kom ruaj ruaj, yuav mus caum yus kev npau suav. Khi hlua khau kom khov kho, kev npau suav yus thiaj mus txog. Txoj hau kev txawm yuav deb, lub qhov muag ntsia tsis pom, los kuv yuav mus kom txog. Lub hom phiaj tseem tshuav ntev, taug txoj kev tsis yooj yim, txawm nce siab thiab yuav qis, yuav tsum tuav lub siab khov kho, ntog tsawg zaug sawv